Us laudi parcè che si visais simpri di me e o tignîs cont des tradizions che us ai consegnadis. O vuei però che o saveis che cjâf di ogni om al è Crist, e cjâf di ogni femine al è il so om, e cjâf di Crist al è Diu. Ogni om che al predicje o al profete cul cjâf taponât, al mancje di rivuart al so cjâf. Cussì ogni femine che predicje o e profete cence vêl sul cjâf, e mancje di rivuart al so cjâf, come se fos rocade. Se duncje une femine no si tapone il cjâf, al è miôr che si tosi. Ma se par une femine e je une vergogne taiâsi i cjavei o jessi rocade, alore che si meti alc sul cjâf. L'om nol à di taponâsi il cjâf, parcè che al è litrat e glorie di Diu, biel che la femine e je glorie dal om. Parcè che nol è l'om che al ven fûr de femine, ma la femine dal om. E nancje nol è stât creât l'om pe femine, ma la femine pal om. Par chel la femine e à di puartâ sul cjâf un segnâl dal podê, par vie dai agnui. Cun dut chel però, tal Signôr, né la femine no je cence l'om, né l'om nol è cence la femine. Di fat, se la femine e ven fûr dal om, ancje l'om al à la vite mediant de femine, e dut al ven di Diu. Judicait di bessôi. Us sameial just che la femine e prei denant di Diu cence nuie sul cjâf? E no nus insegne la nature stesse che e je une vergogne par un om lassâsi cressi i cjavei, biel che pe femine al è un onôr lassâsei cressi? La cjavelade e je stade dade come une sorte di vêl. Se po cualchidun al à gust di protestâ, no no vin cheste usance, e nancje lis glesiis di Diu. E intant che us doi chescj ordins, no pues laudâus, parcè che lis vuestris riunions no van pal miei, ma pal piês. O sint prin di dut che cuant che si dais dongje in assemblee, o vês nome divisions fra di vuatris, e no stenti a crodilu. Di fat al è ben che a vegnin fra di vuatris ancje divisions, par che si palesin fra di vuatris chei che a crodin pardabon. Sichè duncje, cuant che si dais dongje, il vuestri nol è plui un mangjâ la cene dal Signôr. Di fat ognun, cuant che al cjape part a la cene, si mangje prime il so past e cussì un al à fam e chel altri al è cjoc. Po no vêso lis vuestris cjasis par mangjâ e par bevi? O volêso discreditâ la glesie di Diu e fâ tignî malapaiât chel che nol à nuie? Ce aio di dîus? Aio di laudâus? In chest propit no us laudi gran. Jo o ai vût dal Signôr ce che us ai consegnât, che il Signôr Jesù, te gnot che lu àn tradît, al à cjapât sù il pan e, fat il ringraziament, lu à crevât e al à dit: Chest al è il gno cuarp, che al è par vuatris, fasêt cussì memorie di me. Te stesse maniere, dopo di vê cenât, al à cjapât sù ancje il cjaliç, disint: Chest cjaliç al è la gnove aleance tal gno sanc. Fasêt cussì ogni volte che int bevarês in memorie di me. Sichè duncje, ogni volte che vuatris o mangjais chest pan e o bevês chest cjaliç, o contais la muart dal Signôr fin che nol torne. Po ben, chel che al mangje il pan o al bêf il cjaliç dal Signôr cence jessi degn, al varà di rispuindi dal cuarp e dal sanc dal Signôr. Alore ognun che si scrutini ben e po che al mangji di chest pan e al bevi di chest cjaliç. Parcè che chel che al mangje e al bêf cence disserni il cuarp, al mangje e al bêf la sô condanne. Al è par chel che fra di vuatris a 'nd è tancj malâts e int che no pò movisi e une vore di lôr a son muarts. Se si scrutinassin di bessôi, no saressin judicâts, ma visâts dal Signôr o vignìn coregjûts par no jessi condanâts dopo insieme cul mont. Par chel, fradis miei, cuant che si dais dongje pe cene, spietaitsi un cul altri, e se un al à fam, che al mangji a cjase, par no che o vedis di dâsi dongje pe vuestre condanne. Pal rest o darai ordins cuant che o vignarai.